A chuirde tá fíoráilte roimh le go ceardlann Gaeilgeachas an nacht. Tá slua anmhrá chláirithe, agus is mór an ionóir dún na caintóirí brathe tá agan na nacht a chur in mhuir láthair. Is mis sé ciaran í bhrin ife gach ferberthe le Gaeilgeachas agus in éana clum sa gúlra tá Katie ní rion códlací le me cabhrú. Tá sé ionach an slua eáil go háirithe ar lán na bancóg agus an aibseir cógeal agus omhan las mó. Leis an téime agus an tábhar fíorthábhachtach seo a phlé, sin sealamhú agus ferberteanga sa níonra le béim ar riachtanis speisialta oideachais. Bhálam Deirdre agus Evelyn Branach í caintóirí na híthe nocht a chur in mhuir láthair. Tá taithí an leathan acu beirt I réimse an lua oideachais agus an dá theangachais, agus tá muid ag súil go mór lena gcuid moltaí agus sanolais a chluistal. Is léachtóir I námh an oideachais I Deirdre I gláistúir gan smá limnach, agus tá sanspéis eice sa lua oideachas agus múnan si ar an BA I gcuairm agus an oideachas na lua hóige sin an chlár ECCE. Is iarmhúntóir bunscoile I comá agus d'oibrigh si mar phríomhide gailscoile trá. In uas ar sin tá si ar coiste riachtanis speisialta Gaeilgeachais agus cuireann si go mór leis an blé agus lenar sanolalas ar na ceistena seo. Maidir le Evelyn an sin is teiripóir ar leabhra agus teanga I le simar le eiceas dótheangachas agus sa sealamhú teanga I measc leanaí óga. Tá taithí an leathan eice freisin ag obair mar thiripóir sa rion sláinte. Tá taithí eice freisin ag plé le tugraí agsúla don rion oideachais mar chuid den comhairle náisiúnta ó oideachais speisialta. Fágadh mé an turlár faoi Deirdre agus Evelyn anois lena gcuid sanolais, multipracticúla agus taide a réint libh, agus tám cínte go rachaigh sé chun leasa bhórgaid oibre na níonraí, chun leasa na macléin ar fád atá inar láthair agus na taidóirí freisin. Bé deise go ceisteanna a chur ag an deireadh freisin agus an busca córa úsáid nó an na microfón a lasa agus na ceisteanna a chur bio. So fágadh mé an turlár faoi Deirdre anois. Ok, gur míle maith go Ciara agus fáilte roimh gach duine faoi mar dúirt Ciara is maith an rud an irid sin daoine eiscint ag an seminar seo tá an áthasing an irid sin daoine eiscint agus feicim se go bhfuil roinnt sanolaithe an seo ling freisin, so be me asúla caint leis an sanolaithe eile tá I láthair freisin a nacht. Well, tá ódír garid. Tá ní béadla man. Fan second. Nish. Okay, so right. Okay. So tá an panel chur anúla goibh tá díreach an rud an sin tá díreach coolar beag faoin martaing atá ráite ag Ciara hena féin. Mar sin raci mé raig agus me ag caint ar an gar chuige an seminar seo. Now, be me de caint dar nói faoi gá hangachas agus forberteanga. Agus ó héamh an chuid seo de be me ag díriú ar an teoraach agus ar an taide. A be me ag díriú ar seo go generalta níos móna in rud eile, mar is dóilm go bhfuil se seo an taide agus an teoraach ar ólas ag a goibh hena féin. So an rud a bheith a gestin sin ná meabhracán in áíire faoin teoraach a bhhaine leis an dátheangachas. Bei níos mó béima á choragaing is dócha ar an fracticiúlacht faoi mar luigh Ciara an sin. So be me de caint faoi rudaí ar nós a bheith ag tacu le páistí chuna chuid Gaeilge chur chun cín, agus ag tacu le gach páiste. Agus be me de díriú ar stratéisí practicúla a cabhraíonn le gach páiste antanga a chur chun cín, na páistí le riachnaí trí breise a cos an áramh. Le sin dhéanamh be me de díriú ar gníomhíochtaí sealmhathe teanga atá tanmhach, agus ag bhéacinn ar áisna teagas atá ar fáil go for leathan. Agus an rud eile be mid ag caint faoi bheith ag obair le tuismóirí,
agus leis an tailech can daratanga a chu chun cín go mé cinál ag opair as láh a chéile. Beg deisna ceisna a chur agus a phlé ag an deiretá roiint ceist a going hena féin le lé a dhéanamh orthú. Ach le ling an seminar freisin mátá saléirú ag tastal óhaine is féidir libh é seo a chur in san bosca chorá agus bemid in an saléirú a thuirt ar pérod a deirseamh. Ceart go leor. So mar sin raci mé rai agus tosnóid anis le ceisnóirí faoi gá teangachas. Agus cuitas na rudí seo, well an chéad ceist bei sé bunathe ar beag tríráh i gceist, agus na ceistí eile sin fíornú bréagach a bheith mar ragra orthú. So is féidir libh an ráha a fiocha, an freigra a fiocha amach, agus buchas letí atá círa chun an chuid seo den písa chun cabhra bhór doing leis na pólana a chur ar fáil. So féice sibin seo seo ceiste héin, agus sé an ceistetá á ná, ó cén daoine is mó a álamíon páistí teanga. Si sin páistí eile, clárcha ar an telefís nó daoine fásta. Seo simú. Fad. Se. Truck fan gate, neither. Yeah. Well, truck a second. No, tá roiint The chaft, neither. Tá chuige fan gate, creek na níos mó nó chuige fan gate. Ceapan bhfuil an bú ag daoine fásta. Ceapan go bhfuil tá beagnach neidir an bhfuil aine eile sásta bhóta a chahabh. Sinné. Sinné share the results. Say. So foioi mar atá ráite given seo is ó daoine fásta is mó a álamíon páistí a chuidteanga. Mítar chuid bhá ó páistí eile ach an chuid is mó is ó na daoine fásta a mítar antanga. Antanga, se. An bha. So agus is má an rud gur bhfuil is má ling eiscin sin gur glácha telefíse gur sin an rud is liú ceart go leir. Leanna míid ling le fíornú bréige ganis an céad ceist eile, an second, neidir céan fá bhfuil sé ag. Now neidir fan second céire just níl an níl de slán an ag bug ar raig. Is cum upon question sin más féidir. Yeah, beag dappertí teanga ag páistí a álamíon béla mar dar fanga, break up, well tá sin ceart, okay, so lena míad a raig, beidir is stop míad an ceann, no. Right, okay, tá mé sin an freigra sin a thuirta starm. So is cum tá na bhótaí fósta teach seach. Go leor. Yeah. Yeah, beag dacartí teanga ag páistí álamíon béla mar tanga. Okay, so tá daoine fósa bhótá, so fanna míid no méid na go eile. Just the second biggest is goí no mid one. Yeah, it's lotion. Yeah. Well, it's léir go gapan daoine go, gur okay, so tá na poll results an sin agah agus foioi mar dúirt is rud breagach é sin. Na feici mé an féidirlam just é sin a bhuacha? Se. Okay, bhuacha. Right, okay. So cai mé seo a just a chur raig. Neidir céan fá nachhfuil na sláánán ag bogad a raig, dus fan sec. Sin an ceist tá an ceist sin déanta, okay? So tá míid ar ceist a tríis, right? So tá na rudí an seo scrífa mé le freisin. Meascan páistí teangacha agus iad ag fálam níos mó ná teanga a bháin. So an bhfuil se sin fíornú breagach. Okay.
Okay, fanamid tamalín eile tá daoine ag bhótáil tá níos tapúla an is stoilm tá sin dul i dathíar seo. Yeah, and that here in Zimbabwe. Agus a ríis ón méid atá is fear sin, right? Is fear sin agus be mé a caiin faoi seo ar bail freisin faoin an cinál measca seo a dhéantar nuair a bhíon na páistí ag fádan teangacha. Ná ceiste cethir bhíar nó bréagach, bíonn drocheannachar ag dá cheangachas ar ísú na hintaine an duine fásta. Okay, so an curran an dá cheangachas isteach ar ísú na hintaine sin an cheist, right? In áíire. So a ríis sin an póla ríis. A ríis is dólam gúil an rud bréagach ag búcant. Am seo. Anna chuig ólas an loch fécana an loch éisteach. Tá. Okay, all right. Agus anis an ceann dearnach an ceist dearnach atá fíor nó bréagach. An ceist dearnach atá going. No. Léiríonn taid a bhfuil buntáistí ar le ag buinte dá nó ilteangachas do fáistí agus do réine fásta. Bhfuil sé sin fíor nó bréagach? A ríis? Right. A ríis feicimid go bhfuil se seo fear freisin agus is léir go bhfuil buntáistí ar le agus seans go bhfuil na buntáistí seo feicithe a goibh agus ar ólas a goibh hena féin. Agus tuigeamid gur déanach annacuid bhfuil annacuid taide déanta ó thaobh an dá cheangachas agus an ilcheangachas. Agus bhfuil annacuid buntáistí a buint leis. Now, tá roiintas na príomh scéalta agus na príomh teachtarachtaí ó thaobh an dá cheangachas ar an scáil an seo a gomsa. Now, an rud ná tá bron an bhfuil sé scríomh go thomláin i méile ach tastíú heasta go a bheith dílis don údar an seo labhraí atá sé seo scríomh faoi i Canada. Agus in áíire tugann si sin crí an dá cheangachas tugann si sin na príomh teachtarachtaí faoi mar a dúirt mé ó thaobh an gá cheangachas de. Agus tuigim mé gúil buntáistí ach go háirithe de réir mar atá an taide a goraig is tócha go bhfuil an taide a léirú doing bhfuil annacuid buntáistí ó thaobh an intinde agus go mbíonn annacuid solúbacht intine i gceist ó thaobh an duine atá gá cheangach gur féidir leis nó léithí smuoineh ar bhealaí agsúla agus ar bhealaí difriúla agus mar sin de. Agus tuigeamid go léir ar an omláin is anbhantáiste é a bheith gá cheangach nó ilcheangach fiú agus muid sa látá nua. Ceart go leor. Le Rocky Méraig agus labhraí mé faoi roinnt téirmí dá cheangachas is a ríis is dócha gúil sibh ar an ólas faoin na téirmí seo. I dosapátá an dá cheangachas có uinach ann. Agus cilíonn se sin go bhfuil an páiste ón mre orintanta tarlíonn se seo an bhinnic tarlíonn sé i ggóhéics má bhíon máthair agus ahar agus má dhéanann siad ráha an páiste a thógáil le gá teanga agus cloisian páiste teanga bháin ó hisismóthir amháin agus teanga eile ó hisismóthir eile agus bíonn siad ag fálam an dá teanga ag an am céanna faoi mar is léir an sin sa tedal. Agus an sin an rud a bhíonn sa gceiste ná riar is na níonraí go hana bhinnic ná an dá cheangachas leanúnach. Ná tuigeamid go bhfuil sna níonraí gailteachta go mbíonn beidir go mé níos mó gá cheangachas cóthúnach beidir i gceist an sin ach
I farhór na níonraí ar fud na tíre Forhna carcha. I farhór na carcha bí mé de caiint buin gáhiún is an goisce faoin dácheangachas leúnach. Si sin go bhfuil an céadteanga ag an páiste hena féin, agus go bhfuil sé sin nuair a hagan sé isteach nó sé nó si isteach an níonra go bhfuil teanga nua I gceist agus go gaiid sé dul I dahíí ar an teanga nua seo agus ar na ar ggóhéics an teanga nua. Ceart go leor, so lení mé orm agus be mé ag caint faoi arís faoi roinnt dus na principle a bhfuine le dátheangachas agus ilteangachas, right? The rudí a hasan amach ó héamh an dátheangachas agus an ilteangachas de. Right? Now an céad pointe an seo agus feiceil si bhain bun an sleánán an sin seo an áit as a dánig an tóla seo ar fad agus beag se seo ar fáil ag deire na sleánán freisin beag liste tagartí ag an déobh. Now, so ó héamh an páiste óg agus ó héamh sealabhú an teanga de. Bhí níos mó ama I gceist maidir le fálam teangacha. Si sin tógann sé níos mó ama níos mó teangacha a álam. Cilíonn si sin go mbíonn an páiste dátheangach, right? Bhín an méid céine teanga, de ná bhín an méid céine teanga aige is a bhíon ag páiste le teanga a bháin ach go bháin go mbíonn an méid céine sa gátheanga aige anú aici. So agus sin an rud a hálíonn de ná maidir le fálam teangacha, okay? So mar sin freisin tógann sé níos mó ama gátheanga álam. So caiimid é sin dlacha le sin. Now, freisin ó héamh an páiste a hagan isteach hiag an níonra. Seans go mé an páiste in a host no in a tost ar feig tamlín nóair a bhíonn sé tomathe isteach I láthair ina míon an gaeilge in úsáid an tamar fad agus go bhfuil sé ag géirí dul I dahíí ar an teanga nua seo. So seans go mbeidh sé nó si tostach ar feig tamlín agus is brahan sé seo ar an páiste féin uanta bíon páistí a bhíons antiltanach labhart agus uair deile bíon páistí níos ciúna agus uanta is rud is maybe is chuid dá persúntacht é go bhfuil siad níos ciúna ná daoine eile. So brehan sé seo brehan sé seo ar an ggóhéics agus ní bhé mar sódaí ní honan gach páiste. Now, Fé mar bhí ráite a going in san ceisnóirín sin, meascán tangacha. Bíonn si sin is gné é sin den gátheangachas den ilteangachas go mbíonn meascán de teangacha I gceist. Agus is rud is dóilm gur rud sláintúil é sin, mar fiúháin mar chuoine fásta, má táid ag caint in éon teanga bháin, goidimid frásaí ó teangacha eile agus is dóilm féin go gcuireann sé sin lenar gomarsáid. Agus so tá sé nádúrtha go mbeadh an duine an páiste ag meascán go mbeadh meascán de teangacha ann I dos báire agus iad ag fólam mar tá sé de géirí mástrucht áil ar an tanga. Fé mar is óildíomh, dogann sé gábhlíonn le tanga thóisialta a álam, so sin chun bheith inán iad héin a chorinúil in san tanga nua. Agus tógann sé idir beidir 5 nó 7 mbliain scileanna acadúla teanga orbert. So come leiscil. So tuigeann sibh é sin ó thaobh an scoilíocht de go bhfuil níos mó éilimh ar na páistí ó thaobh teanga acadúil le lingdóibh a bheith ar scoil agus bíon an teanga níos casta agus iad ag dul ar aig ar scoil
agus bíon skillan acadúla I gceist níos mó ná comála skillanna teanga sosiálta. Ceart go leor. Okay. Now, ag an buinte seo bhhailm díreach isteach níos mó practicúlacht ó thaobh an dá leanbhachas. Agus táimid chun cainte faoi bheith ag takeú le páistí chuna chuid gaeilge a chur chun cín. Now, agus táimid chun sa chuise táimid ag caint ar gach páiste agus páistí le riachtaí speisialta san áireamh. Now, ag an buinte seo tá Evelyn chun labhairt faoi seo ach be mise a tasteach agus amach and is a real happy from pain. Okay, so looking at the Evelyn tossing a kind of real shot. Okay, super dramatic. So yeah, be me kind Mariella conas gur féidirlinn tachiíocht a thuirtas na páistí atá in ar masks na níonaí le riachtanis breise dacha seá. So tus nó méis mar sin de. So siad seo na principal atá is dócha mar bon carrig d'Urbert teanga na principal iliacha therape ó leir agus teanga agus na principal iliacha d'Urbert teanga. Fecaníis inis ar an píosa sin ar an glé go bhfuil páistí an sin ag fead an bhfuil go mar an chéad teanga go bhfuil Severus agus Ferbert teanga ag tastáil uhu agus go bhfuil gaeilge níos casta a chroisiint ag tastáil uhu chomá le béim ar animacail agus ar bríthar nua agus ar abertí níos casta agus go glosfar abertí níos casta san díblacht agus sa ggóhéic san íre. Agus freisin féin rinne mé dermid rá agus brahan na principal iliacha seo ar sprí súgra agus sppraga mar an bhon carrig seo. Dus na gá caintóirí agus na gá fálamóirí teanga tá gcuin in our masks na níonaí na páistí a bhfuil an gaeilge chun mar an géad teanga nó mar an dara teanga agus ar an sin feiceann páistí ag fálam gaeilge mar an dara teanga is siad na príomh cospóirí atá gcuin nóair atá míad ag tuair tacaí ag dus na páistí sin ná an atmosfér a chrothú le haig fálamtanga le haig ans go méid gaeilge á chluisianta cá go forleathan sa ggóhéic san íonra agus go bhfuil béim ar animacail agus ar bhríthre go generálta dus na páistí sin agus dus na páistí atá an gaeilge chun mar an céad teanga bíon teanga beagán níos casta agus níos bríthre níos casta a go háirithe lochus san íonra agus go bhfuil an spré súgra agus san sppraga na trí plúr trí kind of bon chargacha dus na principal iliacha seo. So sin is féidirlinn dat a raibhann sin agus na páistí ag feadh an bhfuilge mar an dara teanga le riachtanas breise nó riachtanas speisialta mar an éireadh sa rain dachas. Ach táimid ag lé leis na páistí seo agus tá riachtanas beagáí níos breisecha agus caiithníos a bheith meabhrachchanis go bhfuil míad ag lé agus ag taú agus ag brú le tiismothirí go dtíon agus le servicí de an ná bhí míad ag lé le servicí speisialta sláánta nó le servicí speisialta dachas. Beidir go bhfuil míad ag lé leis na servicí early intervention na fáraní atá in our masks nó beidir go míad ag lé leis na scéimena mar hapla an scéim aim nó mar sin de. Agus táimid ag éirí agus ag obrú idro ag treisiú agus ag obair idro cospóirí ar leid an fáiste sin agus na sprochanna atá gceist don fáiste a féin. Brahan na sprochanna agus brahan na cospóirí ar an báiste féin agus ar na riachtanas breise atá gin ó atá kit ach ó híh fálam na teanga de bí míad i gcónaí ag éirí Ferbert agus fálam na teanga chur chun cín.
bí mu de gcónaí ag géirí an Gaeilge go méid na páistí an Gaeilge chluisin go fearlahan ina díomplacht agus go méid sin ná fálam trí sprí agus trí sugra. So na príomh chospóirí tá si mar an ggéine ach caithníos a bheith beagáí níos díorthe stach ar na páistí le réitnas breise sinné fearfa an féidirlinn dal aigen fearfa. So tá cúpla stratéisi gom inis ó thaobh na terrapóir agus teanga man fiasta sin agus tá stratéisi seo chutanga arbh I gadrab agus is sú agus mar dúir deirdre a hena féin tá míad I gcónaí ag smaoinmh ar naistear mar agus an kind of an na stratéisi seo ar beidir úsáid go léthúil le linn aníra agus le linn gach sort idirgníomhachtaí a bhíon ar siúils na níonaí, so ó thaobh an sugrade an cearcail beidir an muith sa chlós gach é náit nuair bheith míad ar eiste níra tásúla goin go lua. So céad pí in seo féach, so tagan an stratéis seo ón Centre Hannon in Ontario in Canada agus Owling ag léifar ar Aspéirle ach séir den rud atá gceisná féach fan agus éist agus féach ar dús caithníos fécint observing mar neartha fécint ar sim an fáiste. Céir atá ann agus céir atá gceist leis an fáiste agus nó ag súgra nó a bheith nó atá sé nó si ag súgra le Lego nó cibé rud sa níra. Caithníos fannacht an sin agus orintha is sé an fannacht an céim is dechra dúna mar daoine fásta. Mar de ná tagamníos isteach agus bíní de géirí an teanga agus an asdóga an idirgníomh a hosú ach fós féin caithníos fannacht agus an seansa thuirt dus na páistí commasártar bit a dhéanamh linne agus béidir mar hampla má churann an páiste an cósa ganmh nó chasan sé timppel agus nó déann sé nó si focail nó fum nó rud éigen ar bit ach caithníos an seansa thuirt dómhsan an chumarsáid dhéanamh ar dús. Agus in sin caithníos an céim déirnach caithníos éisló agus éis lenar glúsa agus éis lenar thuúla comá mar caithníos feiceann céinteoir cumasáid atá á dhéanamh ag na páistíon sin béidir go bhfuil siad ag éirí a chuid aigeanna úsáid a chuid hula úsáid chun díú isteach ar a dhéigen béidir go bhfuil siad chun fuam nó rud éigen ar bit a rá focail fiúháin mar sin de. So sé seo stratéis an úsáidach agus practicúil is cuma céirdatá arsúil nó céirdatá mar him dás don páiste ag an am sin is féidir an stratéis ilíocha seo a úsáid leis an páiste nó cibé páiste sur níon páistí ag fáil na Gaeilge mar an géadteanga mar an deirteanga nó an páiste le réitnas breise dachal se cá. An na stratéisí freisin ar leanan seo, nó léifar na 4S ar seo Aspéirle ach as Gaeilge chuir mé anam ar agus séir atá gceisná aber, neartú, ará agus té go máil agus go siimplí agus an sin rud is tábhachtí ná le linn idirgníomhíochtaí san níar interactions mar déir idirgníomhíochtaí adrin linne leis na páistí. So ar dúspáir aber tuairna teangagus na focail don na páiste. So tá sé inmart leis an chóir nó brudé go mar sin ó féic tá gáir got, féic tá an glúisteán a got tá sé sa gan rudé go mar sin. Caithníos neartún sin aanamh déine ar béim agus spreaga bhuirt iirecht an fáiste. Béidir go néireann an fáiste. Brum nó bíp bíp nó rud éige mar sin agus déir mí se bíp bíp. Tá do glúisteán sa ganmh agat. Agus sin caithníos ahrá aanamh aber rí sé chuir béimar na focail tábhachtacha chuir focail nó túram leis más cuí agus chuann sé sin go minic leis an Severus teanga. Don fáiste san nóid sin agus i ri an idirgníomhíocht ag an amsan.
agus caimation sin táirn dul go maul agus go siimplí comma. Is féidirlinn orinthe rudí a dhéanamh a bhd ro tapig go ó an go ham ach caimís dul go maul agus fan le ag freigra éigen ag úsáid facas go cosúla is féidirlinn facas cosúla a níis táí ag dal amach sa clós an sin big chance a bhain ar lón a bheithain. So focail soléir, focail teanga maul agus chance dus na páistí na focail a bheitcha. Agus is sin rud táhachtí ná gohfuil an chance ag na páistí an ghailge gan bhrú a bheitcha. Níl éon bhrú arthú an ghailge a churcantí nó an freigra ceart mánéartha a thuir dit. Is rud táhachtí ná an idir gníomhí bhíochtaí a bhíon a gcuin leis na páistí san íonra agus caithné rá ó má chuid taithí héin in íonaí máach líonar a bhí saoin agus chumá nach tá anna chuid is dócha taithí agus tá anna chuid sóir chleachta á dhéanamh ag na múntóirí na íonaí ag na stratéisí seo. Camera ní hagan na stratéisí cho nádortha go dtí na múntóirí beidir le béirle chag is siad na lán béirle. Camera go bhfuil tagan na stratéisí seo go nádortha go dtí na múntóirí san íonaí agus ceapantas sin cumáidir tagan agus is nuair atá tú ag cuiinmh ar go máil agus go siimplí agus mar sin de agus gan bheith ag corbrúar na páistí Gaeilge a labhart, mar tuigeméid go bhfuil an tuiscint gur be an tuiscint an rád a hagans I dastarpá a leis na páistí agus anna bhinnig tuigeann siad I bhd níos mó ná mar atá siad an anna rá agus caiimid smaoine faoi sin freisin agus muid ag caint agus ag chorá leis na páistí. Agus orinthe nóir dogmís an céim seo dóibh an fannacht tagan fúm nó tagan focail orinthe níl míad ná an céim sinna a osú ar feig nócin amta chaimís fannacht dus na páistí agus písa a béidir cúpla second níos breise a thuirtómh san nuair atá na páistí agus tá siad ag géirí rud éigen a rá. Okay, so sin an gan bhrú perfect. Okay, agus mar stratéis a be mé dal a raig ná an gan cúpla méid gotí áisnagus na háisna gur béidir le úsáid na níí ach ó héamh an stratéis seo ag albrú in Núrúpaí Beaga agus a ríis ó hanan deirtar scan mar an stratéis seo. So sé seo ná Núrúpaí Beaga mar san níre is dímpleach anna gnóthach é gachéin níre. Tá gcónaí rud éigen ar siúil duine éigen na cuioine orthe ach fós féin nuair atá seanteach san deis ebrú in Núrúpaí Beaga is féidir anna chuid teanga agus ferber teanga a dhéanamh go istócha go héfachtúil na Núrúpaí sin agus deirtar gur bé an slí is fearr agus ó haithí féin ceapan gur béidir an rud is éfachtaí ná múntar amháin in ag béidir trúr nó cethar páistí más féidir agus sa slí sin bíon an deis agus bíon an múntar ná an deis a hapú chun antanga a Herbert dus na páistí na Núrúpaí Beaga sin. So táid an tána páistín sin tá si de fáil an trí gníomhíochttaí sumúla agus spríúla péro atá an Lego nó an marla nó péro é agus tá an mar ibríonn sé mar choras nó bó takatanga sprocíirithe so mar nervhí language kind of development strategies more tanga chaka sprocíirithe ar leanaí le levéal teanga éagsúla a cop. So tá mí de tuair tachiíocht an teanga agus ní ag idir gníomh ú le páistí ó levéalacha difriúla teangacha. Mar hampla an seo beidir bhfuilge mar an dar teanga cá levéal beidir níos bunú sí.
páiste eile le bhéon níos irda agus páiste eile le bhéon níos chuimse hí ríis. So is féidir trí levéal difriúil bheithlinn ach deirtar gur scan an slí is féidirlinn bhearú mar small groups activity set up activity, careful observing of the child agus an sin rud is tábhachtí ná athraíonn ar adapting athraíonn an múntóir a chud freigraí de levéal chumarád in a báistí agsúla. So sé sin bíon an múntóir nán na focail agus antanga breise a chuirtas na páistí beidir le gailga cháin agus a pís mac gailga cá agus an beidir gailga agus teanga beagání níos banúsaí a chuirtas na páistí le bhéal níos íslecha. Agus gach é nóir bíon ag smaoinmh ar béim ar na idirghníomhaíochtaí le cúis agus le brí. So beidir dearan maiar an páiste is even no man súráiste, is even no man juice. Agus dearan an mútóir súráiste sin súráiste. San idirghníomh sin barlin eiscint na ar bhhaile an súráiste is má lumsa súráiste chumá agus an béim ar an chúis agus an brí san idirghníomh sin seachas an béim just ar an teanga ar an focail ceart a bhuiirt an fáiste caithní sin béim a chur ar an idirghníomhaíocht ar na idirghníomhaíochtaí chumá le chúis agus le brí. Okay, so ceapan finger bíon sin so nuair táí an sin ag planál agus ag planál dus na grúpaí an bheith a gcuin sna níorí is féidirlinn planál ar le a dhéanamh d'arbatanga in grúpaí agus cáimí se bheith inis ag smaoinmh ar na focail ar féidirlinn a úsáid na grúpaí seo. So mar hampla anamachil bríomhra a díochtaí nó réomhacail. So flána bancóga, so táimís chun fécint ar fí seán again second. Ach an seo rinne an níra an seo planál ar le chun na focail agus antanga a lethnú dus na páistí, so tá siad chun díúteach ar focail cosúla panco agus soap agus plór. Agus is féidir list beag nó list an bhór chur le seo. Ach tá an chuid taide déanta na miontangacha fós ach filf sin tá annach chud taide déanta ar an il agus an gáthangachas agus tá agus ó maithéamh san ón deirpóir ón deirpa ó leir agus teanga. Go gotínta ní bhíon golóir bríthre ag na báistí. Ní bhíon tá annach chud anamachiltá is féidir lo pancóga, glina, banana, pean luí, cóta, búta siará ach níl golóir bríre go cutínta chun anas go méoch in éhanna is sin ná abertí a chur le chéile. So cáimís a bheith meabhrach agus a cáimís bríthre freisin, agus dus na lána pancóga chumar seach mascar froca agus ithe agus feice sib ag an second chunas ar féidirlinn béim a chur ar na focail le linn idirghníomhaíochtaí sna níoire agus adíochtaí chumá blasta te milliis agus réomhacail chur mé na pancóga ar an bláta. Agus just marachas gur when bheithmís an fiú seán is fiú na focail a chur agus a chrocha suas san níoire agus a chrocha san níoire dus na daoine fásta agus is na cúntóirí agus na múntóirí. Ceap níos go léir gur go mimí den ná na focail agus go mimí den an smaoinmh ar na focail le linn an idirghníomh leis an báiste ach tá sé sin ró dechar dúna mar táid ag smaoinmh ar an báiste, táid ag smaoinmh ar gachéon rud atá ag tarlúnt agus tá sé bhd níos éasca agus níos simplí agus níos héifachtaí. Má tá seans a gcuibh nuair atá sibh arás leúnmh dé san níoire ag gan cúpla seachtain agus tá sibh ag smaoinmh faoin ceapan faoin cin rud atá chat le teach an cosc, beidir an cosc ferfa, tá sibh ag smaoinmh faoin gosc agus tá sibh nó fiúháin mátá sibh ag imirt le mórla ó cibéród. Na bríthre nó na focail cuitínta gur béidir le bheith úsáid iad a crocha sa seomra agus go méid siad go dóir díos nó
díobsan mar na múntóirí conas gur féidir leh antanga a Herbert le lin na hiidir gníomhíochtaí sin. So mar sin de anis féicimís agus an sin fustra sampion sin measc froch blasta milliis, má cúpla focalan sin gur béidir béim a chur arthú le lin idir gníomhíochtaí leis na báistí. Okay, so seo tá chun an Russia a stoppa tásúla gom agus an fi seán seo a chur bhórcó fan an stop share. Bronam fi seo níos táid a reis. Ban second camida an rud éigen eile a roiint libh is stoilm gur bheith seo é tásúla gom go naibróid se seo séir ó tá bronam ní mé ró okay. A rascadí an tús, okay. So looking go meistem na seo clois. So just chuir an múntóirin seo an chud béim ar stocha ar na focail lua agus ar na bríthre agus ar na anamach go léir. So félinn é atá hosúnis. Tá an plúr seo óg agus seo banja. Seo baula. Chuir copán banja isteach sa bhaula. Chuir copán plúr isteach sa bhaula. Chuir óg isteach sa bhaula. Anis masc iad le chéile. Masc iad. Masc an plúr, an banja agus an óg le chéile. Masc iad le chéile sa bhaula. In the bowl, sa bhaula. Seo an frochtán. Chuir im ar an frochtán. Okay. It's féidir leat. Okay. Okay, stop a bit. Oh no, just stop. Oh yeah. Yeah, okay. Okay, just rack me rash he can count Ella. So just tosh even on gown chin ruddy or nose an béimer an breither sin masc iad le chéile, masc an óg agus an sób ar an flór agus an banja le chéile. So tá an béim an sin ar an ochfuil masc agus ar an anamachfuil comá agus comáile sin tá sé an soléir dus na páistí agus dus na tiismóirin sin céirbíd na focail is tábhachtaí agus atá céirbíd na focail ar bhfuil béim acu ar hús san físeán sin agus de heol an búntóir sin an físeán sin haar sísach capan. Yeah, páistí. Agus tá anna chud búntóir ag seola rudí mar sin na léonnta seo, na léonnta COVID seo. Okay. Oh, it's just a chlimmer beag in a stratégie, so when a gaile cur can kiel. It's just a chlimmer beag. Is she a ferbe changlin in idir kidneyviochtti spriúl na rudi agus na stratégie is tá the anam agus scan mar adort me. Kaffer béim a cur ar bhríthra an hábhatocha an pointe sin. Canic mar an bhí an sin a béim ar measc agus ar na anamachil eile. Le sprí agus Captain agus dúirtéir de tá sé soléir gohfuil an chuid ólis locht éistecha nocht agus gohfuil ólis I gachéine marioler an táhacht a bhainean le sprí agus le an dachas agus an cuam faoi sprí agus gohfuil go gan bhrú Captain féin gurb I múntóirí na níorí an tá si arás ar fad an atmosfér a chothú do chléilga gan bhrú ceapmahín orinthe cloisiom aber rud éigean cloisiimi sin as béirle sé rud éigean aber rud éigean ach óma chuid taithí féin ní cloisteir sin sna níorí go glutínta
just bíon atmosfér álinn agus gaeilge gan bhrú agus is socha go míon atmosfér agus timpachcht a haíonn de chomaráid a chochu, so can mar nearníis as they're like communication friendly environment mar nearníis. So tá mí is chun cúpla áisna lé, mar áisna teagas atá ar fáil go fear lehan, so big anna chuid díobh san big anna chuid dus na háisna seo ar ólas goibh hena féin ach popéid beidir ach le ghaeilge bhánacha físna úsáid, so sé sin tá samplan sin ó níonra nó bhís go dú níonra bhí anláranga úntachacha agus bhíidir an stocha an tróna chur I fís dus napátí go léir agus chunú go fíisiúil is stocha agus bhí nuair a bhí gach stocha gníomh crínecha thóg páiste éigen an Victor ón anplár agus chuirdís I Mosca crínecha an sin agus bhí de thóg an anpláranga anna chuid a cabhar de fáiste bháin le níramh éon riachtanas breise dacha aige ach bhí riachtanis stocha sláinte riachtanis kind of emotional well-being bhí sé I gcónaí faoi bhrú stocha saníon ra bhí sé anna bórtha san saníra a bhí sé I cuioine go minic agus bhí sé bórtha nach dúcha a bhhaí areis dó agus de crothaigh an chóir agus thug sé anna chuid cabhar don fáiste seo agus tugann sé anna chuid cabhar dus na fáistí comá a tuiscint dhéanamh agus go méid tuiscint aá ar an lé atá óna gcóramach agus tugann gan deithar bit tugann na leabhar mhóra a Severus teanga agus teanga nua dus na páistí agus tugann bíonn sin an taú le taimí na seachtain agus na míasa. Ceapan hain dus na páistí atá is na níonaí agus iad ag fád an Gaeilge don céad uair agus na iad san siomh sa tomadachas agus iad ag fád an Gaeilge don céad uair gan anna chuid beidir Gaeilge gan beidir gan anna chuid taithí acu Ian na leabhar mór beidir beagání ní siimplí dómh san leabhar le rím agus le rithim agus le ahrán mar is féidir leis na páistí sult níos fearr bhaintas mar is féidir lo stocha joining in mar nearha is féidir lo chiming in leis an tusa mawami no ní tusa mawami is tusa an mami an na ceir cé tusa is tusa mawami ní tusa mawami is féidir lo is socha teachtasteach ar an tanga agus taking sheet and sin, you know, I like antus a mavami, like taking sheet and chin, you know, tan fauriach the con shin mar clushin she de gomininic an fras a cane and nitus a mavami agus martian. Especially on a spreul, that's the posh agus is fader brig on biog a hortesteach, no Teddy's biog a hortesteach, leshna ag no popid leis na leabhar mór an san was orinthe had been Gaeilge anna chasta ó am go ham sna leabhar móra ceart dus na níonaí an gghearbhán nó na cín sin beidir tá si beagání casta dus na páistí agus iad san níonra beidir don céad terma na mar sin de. So móranta beidir má bhíonn tú buin túsáide as leabhar mór agus go gapan tú go bhfuil an tanga insun lawer o chasta beidir go ma an lasú dhéanamh versin agus an tanga dhéanamh ní siimplí go. Lasú agus pizza blue check a curl agus na super. Áisina tagas tá ar fáil go fearr leat an áhrán agus ranta Severus teanga tá ceapan gohfuil seanna hanna goibhar ar na cín sin agus cluichí teanga is féidir ceapan gohfuil an amcearcail fósanú úsáid in anna chuid níonaí agus tá cluichí teanga is féidir cluichí teanga a úsáid cluichí cosúla ar docrasach so bus go beag a bheith agus féidir anamachil óhéamh a téimí atá arsúla bh beidir téime na seachtainna nó bí nó deach nó beidir tancóga nó d mar sin agus tá aireacht ochchasach agat agus deirtar céir atá cén rud a bheith á íosa an aireacht ochchas a níist
tá ochras ar tá ochras ar agus féidir an bosca bheith go agus rud ag an spríú das napáistí derádig málaí mistéir a si anúsáid go ríis chuirn an páiste an lábhaisteach sa mála mistéir agus fector agus is féidir is úntaach an rud é an mála na málaí mistéir ó héamh na hadíochtíide ó héamh ó féic céir detáiste ó béidir ó rud ag an te nó rud ag an fór rud ag mar sin so is tá normálí mistéir anústádach ó héamh na hadíochtíide. Agus ag úsán is do gur bhéh an tean an seo ag úsáid físna vís á phlé an faointe seo hena féin ach fós ag taú le tuiscint agus le dócha le tuiscint napáistí na níra so pictóí a thuirtóibh ag taiismáin le choirí so lenar ag díú adrí ar gohí ganú seir leis se bresin mar agus rana sé a ra sé óanta nervvíos ag a bro níra hí annach chud roundta agus annach chud árán ach hí na múntóirí ag fiocin na hárán. Ok, an ispáistí Tommy chun an árán héandó Moxpo a dhéanamh a chananis. Agus is féidir rá a thuirtas napáistí orintanta níon a glóir Gaeilge chun rá nó chun árán a fiocha ach is féidir le físeán dhéanamh le béidir symbol beaga symbol dos na hárán difriúil agus béidir picúir beag agus na pictóí a chum a chur ar fáil das napáistí agus is féidir leis napáistí an rá an sonna dhéanamh dos na hárán ó na pictóí atága agus tá just fostan sin béidir bosca beag ó híomh pictóíonn sin léim an sin crab lá suas dos na gníomhíochtaí ar béidir a dhéanamh sna na hamanta cearcail. Ok, perfect. So an Gaeilge héhrú sa níra, so just achlan mar rísin seo ceapan Gaeilge gan bhrú, grúpi beaga le múntóirí más féidir, spragad an Gaeilge leirt mar hampla popéad le Gaeilge cá sprag ó sóraigh dúis na cuí, múntóirí ag leirt as Gaeilge le chéile ceapan gohfuil annach chud taidir sin, agus Gaeilge sáile conasar féidir an taí de hisismóirí agus tá annach chud an taide dénta ag an Dr. Tina Hickey mar eolar an Gaeilge sáile agus taí ag bhhuirtas na tiismóirí agus tá na tagartíí goin is a sleán an déirnach agus tá annach chud taide úsádach dénta ag Tina Hickey agus tá sé úsádach agus tá sé practical is féidir is so taide úsádach is frachtal gúla gur béidir eiscin Darlín go sé ar fáil go fearlach a níl aréine a bheith mar pórt daon agriíocht nóon rud mar sin. Agus so conas ar féidirlinn obrú agus brú le taile chun an deirtanga chur chun cín sáile. So mar chunig mar ar san físeán an sin is féidirlinn áisna a chur arolalas dos na tiismóirí mar haplan na seintóir cúlachair actually chunig mé an tá sé gom ar má fón bóca agus tá sé gohanahá tá annach chuid chluhí deasa agus rudí ar fáil. Béidir go mé an nán na tiismóirí a chur ólas marall ar bríhir na seachtainna nó béim a chur ar bríhir amháin in ag na seachtainna. So an tachtan seo beidir an measc mar hampla mar economic mar sa físeán an sin. nó focail na seachtainna scuab áit na focail úsáidecha nó focail atá bonathe ar na taimí atá idir lábha le linn aníonra agus gur féidirlinn sa látá nóbhain is féidirlinn riomhfuist nó síosá úsáid chun na an ólas sin a chuirtas na tiismóirí le beidir le pictóirí le focail cuí agus tá anna ceapan féin go bhfuil anna cuid áisna freisin chuirteach a círa agus sin tá ceist goin nachfuil? Tá ceiste going an seo tá gom gur an deisiguibh ceisna chu rih ré. So seo ceans na ceistena tháinig isteach
agus fe is even an gailge bín se dachar cúntóirí áras éim a osú le gailge bín or in choramí chuí an fásta chu chun cín óan teletronicar an gailge mar cheanga commerceáide agus sprí in voltaí. Well, is tócha gohfuil se seo dachar nuair a bhíons aine nach bhfuil beidir muíach sa gailge ag obair in níonra crochíonn sin roiint feibanna don banistíocht. Ach ó héh éim de bhí is féin ag ibrú in níonra agus bhí an istócha an five nó bhí an hála sé seo nóair bhí páiste ann le riachnas breise aige agus bhí cúntóir aim bhí levéile seacht feite ag an níonra óhéan scéim aimde agus bhíidir ná beidir chuide bhórling nó ag mar sin in aige seachna don níonra chun sé an rudtá gceist leis an aim ná gach páiste bheith pórtach sa níonra. Agus cuirtar is tócha uanta nó chuirtar cúnamh ar fáil dus na níonarí, chuirtar cúnamh ar fáil ó héamh uanta nó héamh rud éigean de ionas go mbeidh na níonarí in ann gach páiste chur mar a bheith pórtach sa níonra. Agus sa ceistá ceapam sé de rud a bhí á dhéanamh gcuine san níonra i mbealach líana chuidir an cúntóir breise leis na páistí eile gan éon riachtainna speisialta cá agus chuidir agus thug an banistíocht an cinenne an istócha an cúnamh breise a thuirt don báiste sin leis na riachtanas breise cá ó héamh na múntóirí a bhí an hena féin. So bhí an scéim aim úsádach ó héamh bhí cúnamh breise ag an níonra go generalta agus bhíidir an ann na thuirnta agus an am a thuirt don páiste sin ó héamh na múntóirí a bhí an hena féin agus cúidir isteach agus bhíidir an ann beidir an breise thuirt an páiste sin a bheith pórtach beidir an an cearcail nó nó a bheith pórtach is slí éigen eile. So úsáidir an taithí a bhí an hena féin san níonra chun an páiste sin chun anas go mé an páiste sin pórtach agus taithíocht speisialta agus taithíocht breise a thuirt dósam san níonra. So beidir go agus freisin beidir an rud a luú canna féin ó héamh an planáilte mátá roiint meabhrúcháin ar an seomraí i dtéobh cadí téime seachtainna agus mar sin de beidir go mbeidh sin níos fosa ar an duine uaireanta is aspa muína atá i gceist níos móna aon rud eile. Nor artáid a kaint. Okay, well is stoid am bhfuil mid ag drúdam chun deire chud kaint a taiblan a gé rud ag an eile rála. Just rud ag an bháin eile tá sna hachfaní an seo chuir méid má padlet ar fáil do gachéin an seo an ocht. Is féidir linn ceapan dal isteach go dtí an padlet an féidir. Déine mé seo fan second. Tá áisnéir fáil ar an badleis ó héamh an terpa ó leabhar teanga de áisna agus is féidir leh iad a úsáid agus a scapa ó héamh achfaní gaeilge agus fós achfaní ó héamh an terpa ó leabhar agus teanga go generalta so faoin anna ó an go ham bín ceisna ag tiisiimthirí agus ag múntóirí margheall ar an fumana agus chéine gur chóir de fum éigen a bheith ann tá achfaní gaeilge an sin ó héamh beidir leabhar agus rudí mar sin de
Tá anna cuid achfaní lína ar an siomh cóirní na rí na gcuilteachta caithna ará siomh úntach sé sin tá anna chuid áisna ann agus físeán agus rudí mar sin ann freisin ar an siomh talk nua ceapan dataino.com ceapan talk nua leis an doctor ó leis an Dr. Mary Pat ó Taróna. Leis an Dr. Mary Pat O'Malley tá anna chuid taide dénta cisan sa gácheangachas agus tá bilóga agus PDFs an sin ach anna chuid áisna ar fáil ar an Padlet go generalta agus achfaní gaeilge comá. Achfaní an sin ar an gácheangachas freisin cúpla fact no fiction bilóga an sin féile trust an sin agus féile go sios bilóga marall ar an gácheangachas agus gácheangachas agus bacantí cainte gácheangachas agus páistí le riachnas breise chu gacin rud, so tásúla go meisi sin úsáideach den lucht. Éisteach an nacht? Okay, stop me didn't sin. Okay, sin an méadtá arágain is tócha ag go buinte seo. An all Hogan. Yeah, perfect Tamalín. Just bhfuil bhí sé gceiste go mé seo ráigen tú le gachra dhéananas darúd ar seo. Bhí an áhis oring bert, an rud seo thuirt mar stoilm, ó héamh is ma an rud goid gaile dachas I ddíú ar an lua I dachas comáis an I dachas sa bhunscoil agus sa bhanscoil mar is rud éigen atá antábhacht agus stoilm go méid an leanúnachas sin an ó héamh an I dachaiste agus ó héamh an tanga de freisin agus tá an áhas orm eiscint go bhfuil go bhecin gaile dachas an nasc idir an lua dachas agus an bunscoíocht agus an íorbunscoíocht mar sin de tá sin an antábhacht is dóilm hain. So sin míle mágé burt bhí sé sin Harbh sppragu agus Harbh simú agus tam cínta go bhág ga céine le golóir moltaí a bhéidir si a chuirí bhaims na níonrís na seachta nírón idir na mún le anam agus scatan agus gacrad rion sibh an túfás leis de uair léig agus má tá ceisteanna ag daoine go fóil beidir go bhéidir sibh frífos de chur thugan an gcuile agus thugam héin nó chuig Katie agus déananig madíireach teachtar na freigraí tá Katie éis rionteach chunaí a rion sa musca córa díomh a bhéad go bheith úsáideach díomh agus si bheith pléile taileach go háirithe tá legan idir gníomhach ferbertha agan den lerán déon córa le frásaí agus folklór siimplí de hailí rud a bhéad go bheith úsáideach. Agus tá riont áisina eile agan ar an siomh atá sandíir ar riochtain ar speisialta idachis ina measc tá lerán ar riochtain ar speisialta idachis lerán ar an dysléachsa agus ranóg speisialta agus cean duna céad ceard lena eile ar riochtain ar speisialta bhés agan a bhéad go bheith luach for donna tailí a bhfuil sibh sé pléileo na ceann ar an uachas de gach levéil agus conas gur féidir len taú le póistí bhfuil uachas orthu san airná lán gaeilge ó níonra a rá tríd an scoil sa beidir go mbeadh símaí an sin agus cínta be ceart lena eile den na níonraí an tachtain se thugan. So ní cuinómid níos fuide sibh tám anmhaíoach as fuair golúdar agus as fuair takeíocht de nocht agus buchas mór ó crí le Deirdre agus Evelyn a rééis as bheith linn agus an túfás moltaí agus taide agus gacrad a riint. So gur míle maithagaí a cóide agus íhuá agus budig í tanmhas na pancóga. Gar tá sé ná na pancóga Dúach. Okay. Slán a cóide íhuá. Slán.